Maray na hapon mga tugang, so ngunyan pong hapon na maduman po kita sa banwaan kang minalabak ta mamirindal kitang kinalas. So ini pong kinalasa na ini for me saro niya sa mga the best na kinalasan digdi sa banwaan kan minalabak na talaga namang digdadayo kang mga tao babalik-balikan. So sarong man ko sa mga pabalik-balik dyan pon ang aki pa ko yun na ni ang kagakanan kong kinalasa sa paborito ko kaya ang kinalas. So ano pang hinahalata dyan na kamo, let's go. Feels like love, Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Siya ang nakataliti sa may kinalasa, sa may minalabak kalyisan San Francisco. So tamang-tama, likitang tao. Let's go. Trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you read my mind. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love. Even though we're kinda nervous, together we'll be strong. Hindi ko. So Diyos maray na hapon man giraray mga tugang. So pabuli na kita. Tapos na kitang magkakaning kinalas. So ang masasabi ko lang, siram talaga. So nailing manindo, kadakol magtaoning noodles, ang sabaw malasahon. So ang laman niya dailogi, kadakol siyang tinataoning laman ng kinalas bagay ko sa mga payo. So ang diskarte ko kaya pagkakakan ko mga tugang, iinuton ko muna ang ubuson ang sabaw, nanamnamong ko muna ang siram kang sabaw, saka ko babanatan ni chicharon. Binakamis to sa ko. So saka ko babanatan, pupusion ko si sugok, ihalo ko sa noodles, lalagang kong chicharon, saka lalagang kong kadakol na chili garlic. Iyon ang babalik-balikan ko dyan, ang chili garlic. Talagang slight lang yung
kinalasan di sa Minalabak. So ipag-abot lang nindo dyan sa kalye kan San Francisco. So hanggang dito na lang kita mga tugang. So kung gusto pala nindong magsaod sa mga pamparit, mga pampanira, pamahawan, pangugtuhan, mga gulay, mga karne, igwadigding saod sa Minalabak pag aldaw ning Biyernes na hapon sa kasabado ning aga. So hanggang dito na lang mga tugang. Salamat sa pag-ibangon yan na hapon sa ko. So igwa po sa diyan po sa baba kang video ko, igwa dyan star, baka pwede man pakipindot, saka si mga dai pa dyan nakapalo sa kuya, pakipalo na po. So hanggang dito na lang kita. Ini ang sa indong si Manoy Benito nagsasabing bye bye, I love you. Mwah. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast.